Mane itum ke bang lo charli student atum itum ke higher secondary exam tokte pu atum ta do. HSLC exam le itum ke kachesong atum exam tokte deri kalite boycott pu atum ta do. La-an angdeng helo non nangli. Komane dhorong keklem atum ta, mane rong rup keklem atum ta, mane beha bibar keklem ta Karbi atum non ke anuttin ta pusi prung jam phur jam saise non. Athe ihut isi laso mede kethar kethe ko-ansi mede kethe ma, ko-ansi itum kapamep kesung hala kadokave theklonglo. Pini phurkimo lapuson nangle lake ningduklo pini CM ahem pini me kekai. Lapen kevangji lang angbong bang ta Karbi hem me kekai seroi lapuson bang klem nangle. Tame la-an angdeng ta pini nanglerok Karbi Anglong along. Apotsi ko-ansi amede kethe ma, ko-ansi amede kethe ma, ko-ansi kasiksak ma, ko-ansi kepho ma, ko-ansi kachetong ma, ko-ansi kachesong ansip ketan ma, halaso abang ke Karbi Anglong arat lapen Karbi Anglong kachari atum ta chini pemelo pulote, la abang ke rat aphan abang aning choteng rinoi. Nelitum kipu abang ke rat aphan aning choteng rinoi. Laso kachesong ke ahemphu ave pu-elo. Laso kachesong ke keja atum ke Karbi Anglong arat helo keja atumlo. Karbi si kesung pulote Karbi arjappo, Karbi si chesonglo, Karbi si thurpo, Karbi si sarlangpo, Karbi si ese chepadopo. Halaso abang aphong aphong thanlemdetlo, non thanlemdetlo si. Non nelitum non pherangke athengno pen komat aphan kether kali. Komat aphan kethan ta ho, komat aphan lam kapakam kali. Lake ningle ni non ajo si kaningje. Non ajo si kaningje. Arnam arni nangparjun ning nang Karbi Anglong arat ke adon tin ta kachesik mek-et saise non kedo. Chesik mek-et di atomon thepik thepik khangjangi. Hadak ke netum ta khang oni. Lake non mane pen media athengno dak kether pu ke lasi cherok tok tok taksi kadokave atum ke, kadokave atum ta kedo saise. Ako non la-an angdeng kachesong ta jongsi un-edet chunchedet pulo tangte lake un ta un-e long mar ke. Apotsi Karbi arat atum ke pu tangtang apot pu pemepo. Chesong tangtang apot chesong pemepo, halaso abang si anuttin ta aning cherot kut saise. Apotsi kachari atum aphan abang kapachini alam ke lahelo. Lapen adunthu abang ke penang atum pu atum do. Neli lake neli jongjong alam le he. Neliphan nangpu abang ke amuka ke election thoripo pu neli ke ningve ajo si ningjelo. Arnam arni parjun ning nang, hala abang ke neli ke election ke non la assembly election thurunde ta neli thurthe. Neli thurthe, lapen neli kachesong kakemang laso aphrang nang-arju atum dopiklo, nangpha atum dopiklo, nangchingki atum dopiklo, ha One North East pen dopiklo sitame. Laso kachesong ke Karbi aphurkimo along ke chesonglo pulote nane party palut toi. Un-an amede thepo. Mane party sengdet palut chok. Un-an kachesong amede pathe. Je Karbi atum aphan arpu pachini helo. Laso kachesong pini rat lakh ko-an ma kedo. Karbi atatai ko rat ma laso abang kechinilo. Hala helo. Apotsi laso kachesong nane po lut chok ke dah nane tet pore nane hala hai ke thangnat ladak ke lapuson alam ke ave. Apotsi mane inut banghini atum, lama pinja atum ta do, ahokpet kekai atum chethan bom tu kechokche kekai ta methang Karbi alongsi kechokche. Ekeng achar theng ta methang Karbi, kacheber ta methang Karbi, lapen itum ke kacheparem ta methang Karbi. Apotsi lake itum puthai avelo jongthai tame, kachesong akemang angdeng angdeng chunpon petik lapen morat pen jongsi mo cheton ke pleng petik pun hala abang ke morat pen akari jongsi dokok pun hala abang ke. Mo, kili kethur kethur hala kaprek alam lo. Tame, non assembly election si ne kethur aphansi mane, kachesong ta ho. Assembly election aphansi kachesik ta ho pu assembly election neli kethurthe. Lake non si neli rat aphansi pachinilo. Chesong pame nang, pachun nang. Mo chundet aphi pini jongsi kachesong amen pen pohoi tak ta jongsi pini chodeng ahelang mane pulo itum election thur, kethur hai thur. Kachesong amen pini la-an achievement kethe itum rat aphan thurdet, Assam angkang ri paling lang, phir chesongdet ne pini, netum aphan thank you pu nangpuri, thank you pu karju nang kachephere pulote neli pini election kethur pu hala helo pi kelam lo. Lasi kachesong result abangsi betar. Kechengsi kachesong a-result abang klangdet aphi so aphi itum chingvai nang. Asok rot si nang. Asok mon ko-an ma do hala mo chethak nang kali program ni. Aphi pik hala. Lasi Karbi Anglong arat atok nu aphan tame isi abang lalo. 17-20 aphrang state pen kachingki dopo. 20 council pen dopo. Laso aphi abang ke rat angkangpi atok ano Karbi pu atum an ke che-oi. Chap nai laso arni abang ke. Halaso arni ke edon inut se aso arni, laso arni ke chetosi lamrai deng nangpo. Khei keraiji aphan abang itum kalamrai, kachingki kachethan atum ning sameng samsem lapen anpar ajak methang khei mong chepaking nang, ladak party song thang lam lo. Batu ta abang melo. Halaso abangsi itum rat aphan pachini ponlo lapen. Non abang ke, non ta ahokpet ke aning epung dum dopiklo tame non abang ke alangtum survey klembom pu non itum Phelangpi PGR along ajak elong along ni ke survey atum keklem theklonglo. Lapen, ajak along abang ke latum, inquiry aphan latum ketoi hala puson abang atum nane nane lapu klembomlo pu itum secretary pen continue kachingki than ma arju longbomlo. Laso apotsi to. Kejoi ke kalite ma nangtum apor nai pulo apor nangpilo. Ni 15 pulo chok ni 15 apor nangpilo. Sitame laso angbong jongsi mo jongsi klemkledet lang, laso aphi jongsi keklemkle lang, rat amei pi an thangnat keklem nang thektheklongle lang pulo tangte, hala ke nelitum abang ke chekhang nilo. Hala ke itum chiputhai avelo, nelitum le ka-instigate, itum le ketoi pu alam ta avelo, ke hala abang ke rat aning ipung si la kingthurpo, hala ke itum khang nilo hala. Council pen ADC akachingvai mate nanglitum la Council pen ADC kachingvai MLTC 17 aphan nangli. Labang ke Council pen kachingvai abang ke state government pen tripartite talks dodet aphi Council pen puthot kachingki dothui. Lasi jongsi 20 ene ke Council pen kachingki ke 20 si chingkiji he. Lason 17, 18, 17 kalite 18 abang ke kali pulotangte bal 20 aphrang phrang abang ke SCR ni hot si state government pen puthot tripartite talks abang dopon thupo. Laso aphi si state government pen chingkidet aphi si puthot Council pen implementation apart ke athe, amut ke authority ke Council apo. Lasi Council subject saise pusi Council pen ke laso aphi si 20 arni si kachingki than abang doponpo. Laso aphi abang si rat chepha pen rat ahongjai si itum abang cheparai pu. Choklo ma, chokche ma. Halaso rat ameipi abang ke itum pangdakpo, terpo, halaso parjupo, halaso arni abang ke lake Karbi aran isi man. Karbi aran isi manpo, Karbi atum isi lamrai kedengpon. Ajahak kechokche ason chepakengpon. Lapen kenangkon along abang itum kachingki kechethanpon, lapen jasemet sorkar pen kachingki aputhak abang kechok kechokche alam kacheparaipon, halaso abang si padoponpo. Jongsi choklo te chokchelo, jongsi chokche pulote asuri armung halaso arni pen kachesong mai nipon kita.